quick return to safe home. Zoldi goríyore añárar safe home or mazé añára ehón zaibólla toiyar. Te international community ttún beggúne mili añárar ziyán environment asé, yián keéne safe óibo, yián ensure gorí, añárattú keéne Bangladecór mazé yar age tin sair motto, fañs motto refugee boinní, endilla ar bona no fore fán ekkuare zaibólla, yián óilde añárar message. They came to Bangladesh to save their lives. Unfortunately, the barbaric attack and persecution. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zonor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli hoi. Hás gorí murubbi ókkol, Bangladecór maze zibá asé, aijja 25 tarikor din bori boiye. Foila cúrur boyan de tará ziín space ókkol di bekkún fúnilam. Ére ziín hortal wagaira goijjé kempor maze, iín to am goré hísabe iín am dóra zaibo de. Iín loi honó kessú ham goríbo de endilla dehá no zar. Ére main hotá óiye de, Rohingyar maiyafuain morotfuain 100 foijjonto loi zaiyóre zeçé za asé tará ekkán hotelor maze, Kula Tamma torfóttu mani zaiyóre za asé boiçók goijjé. Ére za asé zibá dinna fañs zonniya komiti banaiye de, ére sodor zon no asé, Moloi Sodullah hoó de ibáye kessú space ókkol diye, ar oinno oinno za asé endilla Rohingyar youth ókkol yó maiyafuain morotfuain de space ókkol diye de hotá híin bel wada de hotá duwa. Híin Kula Tamma gare fúnaiye de, itará bekkún demand ókkol goijjé de. Añárar reparation óibolla sai, añárare safety diya, security diya zouk, baade añárar hána wagaira, sehétor wagaira, wagaira wagaira ziín fottí fúno híin eriya, híin zará hoiyé, hotá híin ere hamot aiccí de dehá zar de. Híin Kula Tamma gattú ziín manúic ókkol giyé ere, ar Bangladecóttu ziín zimmadar ókkol giyé, ítara fúinne de, buzón né? Te zibá zimmadar óiyore de asé boiçók ibá goijjé ere, doctor ki nam de na, hoila nam fore gel goi. Te híba de asé Kula Tamma maze, dusra moto, giyar maze boiçók óibo, Amerikar maze héçe tuli dóribo. De asé, Antonio Guterres zibá Kula Tamma gar de asé, giya asé, híba yó de asé hotá yián tuli dóribo, Rohingyar mutallek ibá visit goijjé. Rohingyar halot ókkol dekí, beci dukkór halotor maze Rohingya de asé, ítara zagat ítara safety security sáte de asé ítara wafes zaibolla sa, wagaira wagaira ziín de Guterres ore buzail híin óiba yar tuli dóribo. Dusra moto ere Amerikat óibo, yar baade, Arob dolar, Qatar cóoror maze Doha hoó de cóor yiánor maze óibo. Tóile, foila boiçók de ibáttu ekkán hotá buzá de, buzá mozin, mor murubbi ókkol. Zeto buzáiba buzógoi, zeto hoóiba hoógoi, duniyai de asé, ó de hórat dibo de. Duniyai ó de hórat dibo de, íin dibo de ya. Ziín ya 8 bosór mon diye, íin dibo de ya. Duniyair torfóttu, Kula Tamma gar torfóttu, UN or torfóttu, endilla zibá Kula Tamma gar Lungsi Council asé, ítara diyóre de asé, RTP ók, ítara NATO diyók, héçe mariyóre de asé, Rohingyare hók loi dibo, hóde yián ebbere honódin kiyamotor agor din uddá no óibo. Ín aijjar dinor maze buzí félai. Kiyamotor agor din uddá honódin Rohingyare hók tará mariyóre loi no dibo. Ín zar hamot óde tattú gora foribo. Fottí din hoidde hotá yián koumore. Bout dhoilla tonzim banai fariba, duniyaire kúb buzai fariba. Buijjó né mor báiyain? Ó fura Rohingya koumor murubbi ókkol, ar Rohingya maa boin baf báiyain ókkol. Zar hók óde tattú mariyóre luwa foribo de, duniyar rusum endilla de. Aijja foijjonto Kula Tamma gai de asé, duniyaiye mariyóre hare hók loi di de asé de. Óde nizottú mariyóre luwa foijjé de, yiánor maze ítara fáisala de de. Eddur goré de. Ó, ino ki ítara zulum goijjé, ítara hók ítara loiyé de, ítara hók lla buli lore de. En hoó de. Ítara nize baze aiyóre hún diyóre, honókkan decór maze aiyóre, héndilla nize baze honó koumore loi diyé de nái, Kula Tamma gai. Hotá buijjó né, ó Rohingya koum ókkol? Aijjó añára acá gorí de, hé, ya tinnúa boiçók óibo Rohingyar mutallek, honó fáisala zaibo, ekkán solution nelaibo, añára híyanor entezam bori de né. Yá ekká uggúar maze buzá giyé, aijja foila din, aró dui din óibo, dekíba de hotá híin solibo de. Buijjó né? Asól ziyán asé, ziyán gorá foré yían honódin no goríbo ítara. Asól yían ki hoó fare né? Héçe Arkan hoó de zaga yíanottú military ók yá Mogor ók, mariyóre Rohingyattu hók luwa foribó de. Yían honíkka loi dibo né? Kula Tamma gai loi dibo né? Onorár demak maze yían aiyé né? Boiçók kuriyó gorí faribá, tinnúa no kuriyó gorí faribá. Yían óibo né honódin? No óibo. Yían no óibo, bilkúl no óibo. Bes aiyó na tuáñra. Aró duwá boiçók asé né? Amerikat uggúa, Qatarot uggúa. Fúniba. Aijja foila din maze buzá giyé bekkún, buzón né? Te etolla hámica nizor koumore hoide, ó bazi ókkol, ó Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, yá 8 bosór guzori giyé añáráttu. Buzón né? Mumkin aró 8 bosór táa foribo, biccác nái. Okto aijjó asé, fursot aijjó asé. Fitna fosad iín bekkúne mikká rakí, zibáye Arkanor zobinor maze hók olla buli lorer, ó Rohingyar fuain ókkol, ó Rohingyar murubbi ókkol, Rohingyar bahádur morot fuain zinda asé, Allah de Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar uore moidanor maze lorer, ítarar fúañti join ó goi. Ítarar fúañti átiyar dóro goi, ítarar fúañti miliyóre hók olla buli loro goi. Yíane ham dibo de bazi ókkol, ete honó ekkán ham no dibo. Añárattú kissú dóra no forer, añárattú honó kissú no lar. Allah asé né añárar fúañti, Allah asé, át dile bekkún kula kali duniyai uddú ítar. Añára musolman hísabe yían añárattú ekin biccác gorá foribo. Allar uore ekin gorí, Allahu Akbar hoiyóre Modinar maze lama, moidanor maze lama sára, ó Rohingya ókkol honódin hók no óiba. Hána dibo. Tuáñralla perecani zahir goribo, sókur faní félai deháibo. Lekin ziyán gorá forer, yían honódino gorí no dibo. E hoiyóre, zubane hoiyóre kissú gorí no faribo. Fura duniyai zaile uddú kissú gorí no faribo. Arkanor mosola yían beci hóraf. Edde hottú Mok óiye de bad de na ducmon, edde hottú military hókumot. Dehó dóro kéla soler de ére. Héçe aró Rohingya héçe zaibolla soler de safety loi. Héçe safety háre dito? Enti Moge marer, enti military marer, héçe safety hone dibo de re bái? Kula to Moge giyar, R2P zaiyóre moribo na honódino. Honódino moribo na, edde hottú Cina za asé. Gotobar dekíla de no né? Mok bagir fúañti zaiyóre rohón lagail de Amerikar military general ókkol dhoóñr dhoóñr tin zon. Dekíla de no né? Ekkuare zuab di félai de no né? Aró kiyór aca goródde? Aró hálla intizar goródde bazi ókkol zai hoó zai? Endilla boiçá tin zon ó, 300 goille uddú Rohingyar hók Rohingya no faibo mara sára. Mara yían kula tamma gai honódino no maribo. Ódode nizor koumottú mara foribo. Nizor koumottú kún diyóre nizor kún, nizor zomin, nizor hók luwa foribo. Nizor Rohingya koumottú hók mani mariyóre engori luwa foribo. Bazi ókkol buijjó né? Yían akéri hotá. Ze zendilla goriba goriba, bóut dile, bóut dile buzáibo. Bóut dile goribo, lekin hók yían. Añára musolman hísabe añárar uore foroz yían. Allaye Allar nobir uore hókum goijjé. Nobiye de asé, moidanor maze practical nize baze lamiyóre nizor, mani, dan mubarek cóhid gorí, fúinno, buijjó né? Aijja on, aijja añí foijjonto dini salam engori duk gorí félai de, añárar nobiye, hotá buijjó né? Yían fura musolman uore, duniyat zedún musolman asé, bekkún uore yían foroz. Yían sára ó Rohingya ókkol, honódino Rohingyar mosola hál no óibo. Mari, mora de, mari ar de, mori, hók luwa foribo de, Arkanor zobinottú. Yían nizottú gora foribo de. Honó duniyar honó department no dibo. No goribo, hotá buijjó né? Yían óilde akéri hotá. Allaye bekkúnore ettefak maze, unity maze aiyóre, Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, hókkor jomator fúañti mili, Arkanor zobinor maze lamiyóre nizor hók loibolla buli, nizor koumore gulamittú azad goríbolla, Allaye bekkúnore dil fida gorí douk, yían maze Allaye modot gorouk. Wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.